Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Tóile aijja eggúa sebok loire aigí, The Science Nature 1 or sebok, part number óilde 5. Yar baade asé lesson 5. Tóile añára goto sebokor mazé saiyí de bái, ibá eddúra, page number 8. Tóile añára eddúr giyí no, thinking questions. Te ehón saiyúm de añára e sebokto saiyúm. Tóile yián to hoggúa web de yá, iín ki hoitó sailé, iín hodún web, ziín niki online or mazé gólile, e link iínoré zodi click goríle añára page ókkol kúlibo, e iínottú de asé aró bout kessú information añára faiyúm, no? E dinúa link. Uggúa óilde living things and non-living things or, ar uggúa óilde, sorry, characteristic of living things, ne? Acá gorí buzí faijjó. Tóile yiántu saiyúm ehón. At last, at last or mani óilde bóle ebbe last ottún, ebbe céc ottún. Observation. Tóile etodin ziín niki sebokor mazé añára saiyí, iínoré de asé saásita gorá. Observation mani ki? Saásita gorá. Tóile añára e table yiánor bútore de asé zedún diya, e tinnán jiníc diya, tinnánor mazé de asé, eçé hoán option diya, fañssán option diya. Option iínoré de asé buzí saiyúm añára kessú. Tóile does it move? Iín de asé onora beggúnore de asé sowal goijjé diya. E fañssán option iínor mazé de asé sowal goijjé diya. Hondilla goijjé hoilé, does it move by itself? Yián nizoré nize lori sori fare né honó? Hén hoiyére sowal goijjé diya. E tin yiánor mazé de asé añárattu diya foribó de, e tin yiánor hotá yá. Tóile yián lori no fare. Yiántu no, sirif yián dile óibo. Yiántu diyum yes. Yiántu diyum yes. Tóile yiánor mazé no óibo, yiánor mazé yes, yiánor mazé yes. Kiyá hoité gile yiáne lori no fare. Ibá lori fare, ibá lori fare. Étalla. Na, acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade asé, does it eat? Does it eat mani íbaye yiáne hái fare né? Tóile saiyúm, yar mazé no óibo, yar mazé no óibo, yar mazé yes. Kiyá hoité gile gas gusalaye honó hái no fare, garíye honó hái no fare. Héndilla faik fucú íbaye de asé janda sis januar de hétalla bólire hái fare de hétalla yiántu yes diyum. Yar baade arekkán hoóde, does it feel? Yiánottú ehsas aiyé né? Ehsas aiyé né? Aiyé. Honánttun? Garíttun no aiyé? No aiyé. Gasóttun no aiyé. Tóile janola ibáttu aiyé ehsas. Ibáre laille mattór uri zaibói. Ne? Tóile endilla gas hodún, gasór bútore yó ehsas aiyé. Zendilla niki razulla fata dóille mattór ki ói zagói, asté gorí gúm zaigói, mane endilla fata mori zagói. Te hétalla gas gusalattún aiyé de hétalla bólire ki diya foribó añárattún de? Yes diya foribó, ne? Yar baade saiyúm, does it breathe? Does it breathe mani ibá niyác loi fare né? Niyác loi fare né? Garíye no fare. Tóile iíne fare, mane gase yó fare niyác loi, tóile faik ibáye yó fare. Yes, yes. Yiántu garír mazé no diyum, ne? Yar baade, does it grow? Ibá bare né? Tóile garír mazé no diyum, iínor mazé asé yes diyum, e dinor mazé. Kiyá hoité gile iínor kala beggín no. Hén hoódde hoité gile, e yián garí hoóde nan lori no fare, añárattu lora fore, no? Garí yiáne háiyo no fare, ene, ar yiánottú ehsas ó no aiyé, ar yiánottú ibáne niyác ó loi no fare, ar yiáne bari ó no fare. Te hétalla bólire oror hín beggínor mazé de asé no hoóde ibá diyum. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade table yiánor bútore saiya. Project idea, project mani theka, monsuba, idea mani demakki hotá. Te endilla monsuba thekar endilla, ziín niki demakottú nililó hotábattára iín, iínor ekka gorí añára sai ki ki hoódde. After reading about living and non-living things, a student will be able to identify what is living and non-living in the world around them. Students will also be able to tell whether these things are natural or man-made. Sai, after reading mani fori baade, about living and non-living things, jane de jan sára, e jinis iínor babote fori baade students, sáttoro héndilla foróinna fuainde, will be able, hoóde faribó, to identify, ki gorí, foriso gorí faribó, what is living and non-living thing, janola jinis ar jan sára jinis hoóde híin ki, yían foriso gorí faribó, in the world, mane duniyair mazé, around them, híinor ata hasé, tarár ata hasé, ei sattóro fuain híinor ata hasé, ene student olla bóliyore them hoóde íba ainné de ene, acá gorí onora buzó de. Híinor ata hasé ziín asé híin duniyair mazé ítara janola de jan sára híinor foriso gorí faribó. Ki, keéngoríyore? After reading, mane fori baade, yar baade hoóde, students will also be able to tell whether these things are natural or man-made. Hoóde aró héndilla, mane foróinna fuain híine de asé ki gorí faribó? Also, aró héndilla ki gorí faribó? Be able to tell, hoóiyo faribó, whether mani ar noóite gile, noóile iín, noóile iín, héen hoóde yíanor mazé de asé whether hoóde íba de no. Tóile these things, e jinis gín honnín, and are natural or man-made, maincé banaiyé de né náki kudurotir, Allar kudurotir jinis de, yían de asé foriso gorí faribó, hotén hoóde. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade sai focus point. Focus mani tuwajjo diya, diyan diya. Point mani hotá hoói deháil de híin. Hoóiyore deháiye de hotá híin de asé, yíanor uore diyan don. Ene focus points. How to identify living things, sorry, how to identify living and non-living things. Yían sual goijjé. Keéngorí foriso gorí faribó jan ola de jan sára jinis híin. Yar baade arbar hoóde features of natural and man-made things. Feature mani aró de asé héndilla features, ene, of natural and man-made things. Cis bic ókkol maincé banaiyé de híin náki ar de asé héndilla kudurotir jinis ókkol, híinor babote hoiyé de ene, acá gorí onora buzí faijjó. Toi aijja sobok óilde eddúr. Sorry, ar uggwá saiyum añára ehón. Page number 10, yar baade green wall, green wall of plants, green wall of plant or mani óilde ki? Plant mani gas, green mani ail, wall mani duniyai. Tóile green world of plants, ail gasor duniyai. Tóile ail gasor duniyai. Get ready, añára fori sai tóile. Look at the garden. The garden looks very beautiful. There are many plants of different size and shape. There are many flowers too. Sai tóile. Hóde baganor uzu soó sai, héndilla sailé bagan hín de asé bicí cúndor lage. Baganor hóde saité bicí cúndor lage. Hér de asé aró boóut gas gusóla ókkol dhoilla bodhoilla, ót loiyóre, size loiyóre, héndilla dhoóñr cóñço loiyóre, héndilla saba loiyóre, mane dahá za. Tóile aró hóde ki eçe bicí hínor mazé fúlo dóre, hotá yían hoitó sara no. Yar baade hóde ki, are plants living things? Gas gusóla hóde hín hodún zanda sis né? Tóile añáráttu diya foribó de ói. Hétolla yíantu ki diya foribó? Yes diyum. Yar baade name the color of most of the leaves. Beci issá fata ókkolor rongín do sai, nammán do sai, rongor nam. Tóile añáráttu diya foribó de, yían diya foribó de green. Yíantu ki diyum? Green gán diyum, yíantu no gán diyum. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade asé yíantu saiyum. We see various kinds of plants around us. Añárar ate hasé de asé, añárar ate hasór gas gusóla ókkol dhoilla bodhoilla asé de hín añára hóde dekí fari. We see, añára sai, añára dekí, ene various mani dhoilla bodhoilla kinds of plants around us. Añárar ate hasé dhoilla bodhoilla héndilla gas gusóla ókkol asé de hín añára dekí. Tóile hín dekí, the plants vary in shape and size. Héndilla, the plants are vary in shape. Tóile yíantu hoitó sá de ki, héen hoitó gile yíantu hoó de ki vary. Yíantu, tóile yíantu hoitó sá de ki vary. Vary mani ki óilde bodole. Tóile in shape and size. We see various kinds of plants around us. The plants vary in shape and size. Añára hóde dhoilla bodhoilla gas gusóla ókkol añárar ate hasé dekí. Tóile ín de asé, gas gusóla ín de asé bodole size. Héndilla shape mani ki ót, mane saba. And size mani ki dhoóñr cóñço, héndilla ín loiyóre dahá za. Tóile yar baade hoó de, some are big and some are small. Kessú cóñço ar kessú dhoóñr. There are also some plants which are very small. Ar de asé héçe kessú de asé gas gusólar bútore ziín niki cóñço asé, ín de asé gasór sara. Hene, on the basis of shape and size. On the basis of shape and size mani ki, hóte de size-or uore héndilla de asé. Basis mani gujja, hene, hínor gujja loiyóre sain goré. The plants can be classified in different categories. Categories mani kisim, different mani dhoilla bodhoilla, classify mani forók gorá. Tóile hínore de asé, gas hínore dhoilla bodhoilla, kisimor kisimor hót loiyóre asé, torika ókkol loiyóre forók gorá za. Ki loiyóre héen óile basics, gujja ókkolor uore muthé goríyore héndilla hín loi sain goré de tálla. Acá gorí onora buzí faijjó, aijja sabot óile eddur, ibá óilde Science Nature 1-or part number 5, page number 10. Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.